Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 287B ayat 1. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang di sorga, Engkau telah menetapkan dan memberkati saudara kami, Bayan Rizky Sirait, dengan Marta Simanjuntak, menjadi suami istri dalam satu rumah tangga yang baru sejak hari ini. Berilah mereka hikmat, kebijaksanaan, dan hati yang lapang, khususnya ketika diperhadapkan dengan tantangan, pergumulan, ancaman, gelombang, atau badai kesulitan dalam hidup sehari-hari. Mampukan mereka menyelesaikan sendiri setiap pergumulan mereka dan hindarkan perasaan egoisme, individualisme, kesombongan, kemunafikan dari antara mereka. Bungkus mereka dalam balutan kasih mesra dari Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Terima kasih, Tuhan, dan kami serahkan keluarga baru ini ke dalam tangan pengasihan-Mu, di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 318, mulai dari ayat 1 dan sambil memberikan persembahan kita. Marilah kita berdoa untuk menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Dan karunia yang kami peroleh dari Tuhan, supaya kami senantiasa bersyukur kepada-Mu di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah kita bersama-sama berdoa di dalam doa Bapa Kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah Kau membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkau yang punya kerajaan, dan kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, itulah kiranya yang menyertai kamu sekalian. Amin. Shalom. Jemaat kami persilakan duduk kembali. Tatongon na tagora-gora jo raja nami. Horas, horas. Horas, naung di bagas ma parumaenta. Parumaenta. Masih aturan, sesuai. Oke, dison hami ro tu adopanmuna, nialapan manogot tinaruhon botari. Molo tung adong tutur tondong na so boi mangalehon pinta-pinta ala ni tabo ni gondangta, marpamuati ma rohamu raja nami. On ma i jolo, on ma i pudi. Anggiat ma antong dohonon songon hata ni umpasa, asa dohonon ma antong songon nidok ni natuatua. Balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan. Arinta ma gabe raja ni pargondang nami, dos rohanta ma sipaolooloan. Horas i hamu ma, asa tur na ginjang. Gabe ma jala horas. Mauliate. Didok roha na uli ma hita mangkatai ate amang suhut nami. Gabe raja nami. Gabe jala horas. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhon dohot joujoumu nunga marade hami parmusik. Emma tutu. Di bagasan tingki on laos dipasahat hamu tu hami pinggan, pinggan panungkunan. Songon tanda ma on dalan di hita marsipasangapan. Emma tutu raja nami. Asa marpanungkun ma antong hami amang suhut nami. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia nidokna, tangkas ma damang marboaboa, gabe horas. Mauliate ma raja nami, sahat tu rantingna, mardomu di bulungna, panggabean kahorasan, nirahut ni naeng manjalo adat, laos manggarar adat, ianakhon nami Sirait, dohot boru ni hulahula Simanjuntak Sitolu Sandana. I do tangkasna raja nami, laos hatahon hamu ma tu na ginjang. Siala naung manjalo pardongansaripeon ianakhon dohot parumaenmu sian bagas joro ni Tuhanta, laos di bagasan tingki on ma tutu hamu pasahat adat na gok tu horong ni hulahulamuna. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Asa metmet ma bulung ni rantitik, metmetan ma bulung ni banibani. Sai dipadaon ma tongtong sian hamu na marsalisi, sai tongtong ma hot di bagasan dame. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu tongtong gabe, molo olo hamu tongtong hot marsipaolooloan. Di bagasan tingki on, dipasahat hamu songon pinggan panungkunan na margoarhon napuran tiar. Sai anggiat ma tutu pinungka ni ulaonta on, sai lam tu tiarna ma angka sinadongan dohot angka pansamot.